Үглөөнэй мэндэ! Танин мэдэхын шууд уулзалганууд. Амгалан үдэрэй амар мэндэ, эрхим хүндэтэ нютагаархид! Буряадаймнай ниислэл Улаан-Үдэ хотодо үглөөнэй 10 саг 5 минута. «Үглөөнэй мэндэ» дамжуулгамнай улас хоорондын театрнуудай үдэртэ зорюулагдана гэжэ һануулнабди. Буряад ФМ радиогой студи соо Хориин аймагай сэтгүүлшэн Бэлигтэ Цырендоржиев, Загарайн аймагай сэтгүүлшэн Сэсэгма Дашиева, абяа найруулагша Амарсана Жалсанов гурбан хүдэлнэ. Мүнөөдэр хабарай дулаахан үдэр манай студида Гомбо Цынжаповай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй оперо болон баледэй театрай гол дуушан Александр Хандажапов, Буряад Уласай арадай артист Эржена Кимовна Базарсадаева хоёр манай студида орожо ерээд байна. Сайн байна. Сайн байна. Зай, танаа нэн түрүүн театрай улас хоорондын үдэрөөр амаршалнабди. Энэ үдэрөө, энэ һайндэрөө хайшан гээд угтажа байнабта? Сайн байна, хүндэтэ радио шагнагшад, таанадта мүнөөдэр таанадаа энэ улас хоорондын театрай һайндэрөөр амаршалха байнаб. Тиигээд энэ манай мүнөөдэр лэ манай театрта «Театр22» гээд промокод байна. Тэрэнээр мүнөөдэр билет абабал, 50% скидка. Ямаршье һарада, ямаршье мүнөөдэр, үглөөдэр, бүхы үдэрнүүдтэ мүнөөдэр лэ тиимэ акци боложо байна. Тэрээндэ танда урижа байнаб. Тиигээд хайшан гээд угтадагбди гэхэдэ, мүнөөдэр Русский драмтеатр соо «Браво» гээд юумэ болохо. Номинаци, награждени болохо, тэрээндэ ошожо хабаадахабди. Аха. Хэды хүнтнай иимэ шагнал абанаб? Хэды хүн бэ? Ну, вообще все театры, но на эту номинацию каждый театр выделяет свою кандидатуру. Ага. И за неё голосуют там, получается. И от нашего театра вот, ну, выдвинуты кандидаты, как Александр Хандажапов, Белигма Ринчинова и я. Ага. Вот. Ну, а кто выйдет, я знаю, конечно, но пока это секрет, да. Да, да. Зай, мүнөөдэр үдэшэ хэн иимэ шанда хүртэхэб гэжэ үглөөдэртөө мэдэхэбди даа. Тиимэ, аха. Аха. Тиигээд лэ энэ театрайнгаа һайндэр үнгэргэдэгбди, мүнөө 11 сагта һайндэр шадан гүйлдэжэ ошоод, ажалаа хэхэ ёһотойбди. Аха. Тиигээд мүнөө театртамнай апрелиин 1-дэ, апрелиин 2-до юумэ болоһон, премьера һайнай болоһон, «Царская невеста», мүнөө повторение будет, аха. Харуулха байнабди тэрэнээ. Мартын 18, 19-дэ премьера болоо юм, манай «Царская невеста» Римский-Корсаковай. Тиигээд апрель соомнай ещё юумэ байнаб даа гэхэдэ, 7-до «Травиата» Верди. «Руслан и Людмила». «Руслан и Людмила» болохо, тиигээд апрелиин 22-то гала-концерт, Ким Иванович Базарсадаевай, Международный конкурс вокалистов «Мужские голоса», шестой международный конкурс будет проходить с 20 по 22 апреля, и 22-го уже будет гала-концерт. Мы тоже вас всех приглашаем, потому что будет очень интересно. Его вот 5 лет не было в связи с пандемией там, и получилось, что народу очень много, и все такие голосистые, талантливые, так что борьба очень будет такая серьёзная. Так что интересно. Ондоо тээһээ ерэхэ гү? Гости будут? Да, да. Вот с Красноярска знаю уже, что будут, с Питера, значит, с Монголии основная часть. Шэнэхэнские буряты приедут тоже. Новосибирск, Новосибирск. Ну и наши, конечно же, в нашем родном театре очень много солистов, которые желают тоже испытать свои силы, как говорится. Хүндэтэ манай шагнагшад, Ким Базарсадаевай нэрэмжэтэ улас хоорондын мүрысөөндэ ерэжэ хабаадахыетнай, харахыетнай урижа байна. Һонирхожо, шагнажа ерээрэгты. Апрелиин 22-то. Да, да. За, тиигээд мүнөөдэрэй туршада олон айлшад ерэжэ байна. Бүхы театрнуудай түлөөлэгшэд ерэнэ. Мүнөө танай урда хүүхэлдэйн «Үльгэр» театр ерээд ошоо, танай һүүлдэ Буряадай драмын театрай түлөөлэгшэд, артистнууд ерэхэ. Тиигээд мүнөө та зүжэгшэн болохо гэжэ хэзээ шиидээ һэмта, хайшан гээд энэ харгы шэлээ һэмта? Дуушан болохо гэжэ. Дуушан болохо. Дуушан. Тиигээд минии ахамни музыкальный колледж Баир Гомбоевич Базаровта оюутаниинь боложо ороһон. Тиигээд лэ зундаа ерээд, нютаг дээрээ хүдөөдэр ерэжэ, дуу юумэ дуулахадань харин яһала гоё юм байна даа. Би өөрөө шадаха гээшэб, үгы гээшэб гээд, тиигээд дуулажа эхилһэн, эхилээ һэм бэ. Тиигээд ерэжэ баһал албанай ортой Баяр Гомбоевич Базаровта прослушивание юумэ хэжэ ороһон. Тиигээд жэл һураад, албанда ошоод. Тиигээд албанайнгаа һүүлдэ ерэжэ, саашаа һураһан. Тиигээд Новосибирскдэ нэгэ жэл һураһан. И Санкт-Петербургын консерватория Римского-Корсакова ошожо, һуража дүүргэһэн. Тиигээд театр руугаа ерээд, мүнөө хүдэлжэ байнаб 16 онһоо хойшо. Аха. Тайзан дээрэ гарахада аймшагтай байдаг гү? Гайтай, гайтай. Гайтай. Түрүүн гарахада. Но тиигээд лэ тэрэмнай минии түбшүүд, тэрэнэй урда энэ спектакль хэхын түлөө 2 һара бэлдэхэ хэрэгтэй. Бэлдэлгэн болоно. Тэрэнэй хуу на автомате болоторол хуу яадаг, бэлдэдэг, аха. Эндэмнай ганса артистнууд бэшэ, театр гээшэмнай нэгэ томо организм шэнги болоно ха юм даа. Олон хүн хабаадана, аха. Үдэнһөө ороод лэ театр начинается с вешалки гэжэ хэлэдэг юм даа, ородоор, аха. Но эдэ зомнай тэрэ тайзаниитнай гоёоно, хубсаһа хунарыетнай хөөдэг, олон хүн хабаадана танай юун соотнай. Тиимэ, тиимэ даа, мүнөө оёдолшод, гардероб дээрэ технические работники гэхэ, тиигээд лэ юунэй, тайзанай хүтэлэгшэд байха, хуу юумэ бэлдэхэ, бариха, тиигээд лэ. Когда премьера, все работаем. Бултанайд, мүнөөдэртөө бултанайднай һайндэр болоно гэхэдэ. Да, да. Энэ хэдэн ондо «Аида», ой, «Тоска» гэжэ юун дээрэ, спектакль дээрэ бүхы юумэнэй задействованы были. Ажалшаднай. Бүхы ажалшад. Шофёрнууд гү, столярнууд гү, слесарьнууд гү, хуу булта тэрэ массовые сцены. Тэрээндэ хуу гараһан тиимэ нэгэ. Хэр дуратай байгааб? Дуратайгаар гарадаг гү? Гоё даа, гоё, аха. Хуу булта артистнууд болоод лэ гараад. Все, кто не занят, кто не поёт, все там на сцене были. На сцене, аха. Да. Александр, иимэ нэгэ асуудал байна. Энэ дуу дуулаха гээшэмнай, хонгёо хоолой гээшэмнай, энэмнай угаа дамжажа ерэдэг ха юм даа. Тиимэ, аха. Танай хэн дууладаг байгаа гээшэб, танай гэртэ? Тиигээд абымни талаһаа эжымни гоёор дууладаг һэн, хүгшэн эжымни. Тиигээд абымни дүү басагад гоёор дууладаг. Нагасын талаһаа болоходоо, минии эжымни яһала гоё хоолойтой. Тиигээд нагасамни энэ лицей-интернат номер 1-дэ хатарша, гоёор дууладаг, хатарай багша. Ахамни дууладаг. Баяр Хандажапов гээд. Тиигээд, ну, нагасын талаһаа бүхы түрэлхиднай хуу дуушан байна, аха, тиигээд. Тиимэ, аха. Дуушад гээшэ даа, гэртээ дуулаад бариад, хоолойтой, юутэй хүнүүд, аха, яһала. Ну, саанаһаа тиимэ түрэлдэн байна. Хоёр тээһээ талаан бэлиг, тиимэ, аха, элбэг ехэ байна гээшэ даа. Аха. Нэгэ талын яахаар аргагүй даа. Аха, нэгэшье талын яахаар аргагүй бол, хоёр талаһаа лэ, аха. Аха, хоёр талаһаа. Аха, шанга бэрхэ, за, ямар гоё гээшэб. Тиихэдэ колледждэ һураад, һүүлдэнь үшөө саашаа һураһан болоно даа, аха? Тиимэ, аха. Аха. Хэдэн жэл соо һураһан болоноб даа? 9 лет. 9 жэл һурадаг. 9 жэл соо дуушан һурадаг, аха. Дуушанай тула. Тиигээд врачууд даа, дуушадууд, ну, музыкантнууд гэхэ юм даа. Аха. 9 жэл һурадаг, аха. Аха. Да. Аха, врачууд хүниие эмшэлдэг, а та тиигээд бидэн тиигээд сэдьхэлыень эмшэлдэг даа. Тиимэ болоно гээшэб даа. Но танай театр газааһааншье харахада, досооншье харахада ямар гоёб даа. Тиимэ. Урданай манай лэ омогорхол гээшэб даа. Болоно. Манай Улаан-Үдын эгээл гоё байшан гэжэ хэлэхэдэ. Тиимэ, тиимэ. Мүнөөнэй байшангуудые харахада, нэгэ тэбхэр лэ, шэл лэ байшангуудые, зданинуудые баридаг болошоол даа. Анханай барилгашад ямар гоёор эдэ. Ара талаһаань харахада ямар гоё бэ, аха? Тэрэ арканууд байха, аха. Энэ талаһаань харахадашни орой дээрэнь адуун бэлшэжэ ябаха, аха. Тиигээд энэ совет гүрэнэй байхадань яһала ухаантай хүнүүд байгаал даа. Энэ бидэндэ энэ театр барижа, энэ театрымнай суутай, дуутай болгожо ябаһан хүнүүд, дуушад, хатаршад. Потому что мүнөө яахадаа консерватори дүүргээд, ерэхэ газартай байнабди бидэн. Ажаллахаа ерэхэ. Нютаг дээрээ. Нютаг дээрээ. Бэшэ хүнүүд ерэхэдээ тэрэ театр үгы газарнууд, саашадаа ажал үгы болоно, тиигээд лэ мүн хор юумээр дуулаад лэ ябашаха юм. А бидэн энэ Улаан-Үдэдэ театртай хадаа, харин театраар баян зон бидэн. Тиимэ, тиимэ. Баян түүхэтэй даа. Тиимэ, аха. Тиигээд энэ ехэ һайниие тэрэ предшественникам һайниие хүргэхэ байна гэжэ, һайн даа гэжэ хэлэхэ байна үнэн зүрхэнһөө. Юундэб гэхэдэ, действительно, мүнөө залуушуулнай ерэнэ. Мүнөө жэл хэды, найман хүн ороо. Найман залуу солистнууд энэ сезондо ороод байна. Нынче плодотворный такой, прямо столько за раз не было ещё за последнее время. Тэгээд художественный руководительнай шэнэ ерэһэн, ну, үндэр хүдэлһэн Владимир Алексеевич Шерлов ерээд, мүнөө бидэнтэй ажал хэхэдээ яһала гоё ажал ябуулжа байна. Да. Кропотливо работает бидэнтэйгээ. Хочу сказать, что повезло нашим, ну, солистам, молодым особенно, поработать с Владимиром Алексеевичем, потому что он очень такой талантливый и требовательный человек, художественный руководитель. Сейчас вот все работаем, независимо, молодой, старый, там, сколько лет проработал, ко всем одинаково требования. И, ну, здорово, это очень. Би түрүүшын тиие оперно дуушадые Хориин соёлой байшан соо хараа һэм би. Һургуулиин байхада. Иимэ театраархид ошоод, нүүдэл тоглолтоёо, гастрольно концертнүүдээ хэдэг байгаа юм. Гоёнууд, иимэ сагаан самсатайнууд лэ, иимэ фрагуудтайнууд лэ. Мүнөө яһала к столетию республики гээд юм боложо байна, гастрольный тур. Хүдөөгөөр, аха? Хүдөөгөөр. Мүнөө манай дуушад, хатаршад Северобайкальск дээр хоёр үдэр концертнүүд табижа байна. Тэгээд Петропавловка иимээр, һайнай, юу юм, Ярууна иимээр ябаһан. Бидэн өөһэдөө, Богдаринос. Бидэн өөһэдөө Хоринск иимээр ябаад ерээ һэмди. Бүхы, бүхы нютагуудаар ябана даа, аха? Бүхы нютагуудаар, аха. Ага юухэ ябанабта? Ага, Ага. Собираемся летом, вот. Гастроли будут. Зунда, аха, тиишээ ошохо байна. В Читу, в Агинск. Забайкальский край гээд. Забайкальский край. Аха. Иркутск. Яһала гоёор ябаад ерээ һэмди, хэдэн ондо, 19 ондо, аха? 19-өөндэ. 18 он болоно. Яһала гоёор бүхы Агын нютагуудаар ябаад ерээ һэмди. Тиигээд неделя шахуу хойтондо. Манай энэ театр опера болон балет гээд хэлэнэ ха юм даа, аха? Хоёр хубиһаа болоно түрүүн. Таамнай опера дуулдаг хүн, дуушад байна даа, аха? Нүгөө хоёрдохи хубинь хатардаг. Хатардаг, аха. Аха. А танай энэ? Аха. Би һураха һанаа һэм би. Манай Загарайн аймагһаа гарбалтай Цыден Бадмаев, аха. Манай Буряад опера балет театрай легендэ гээл даа, аха. Ехэ суутай хүн гээшэ ааб даа, ехэ мэдээжэ хүн, манай Буряад орон соо мэдээжэ хүн. Аяар холо нютагаар ябажа, талаан бэлигтэй хүүгэдүүдые суглуулжа, эндэ һургуулида һургаха гэжэ оролдожо, ехэл аргагүй ехэ ажал хэһэн хүн гэжэл хэлэхэ байнаб. Тиигээд мүнөө танай һүүлээр, юу, бэри басаганиинь хөөрэхэ, тиигээд таанадууд нэгэ хэды үгэ хэлыт даа опера, балет театрай зүгһөө энэ манай нютагай хүндэ, хүн тухай. Ну, вот я хочу рассказать, что мне повезло, я его видела, была маленькая, ну, в живых, вот как общались. Очень в моей памяти остался таким добрым, светлым человеком. Действительно, это легенда нашего, история Бурятии нашей. Он вот как запомнился, у него было, он же так танцевал хорошо, и вот все костюмы сам шил, доставал, откуда-то привозил с разных стран. Тогда в Советском Союзе же вообще было тяжело куда-то выехать, да? Он везде ездил. И у него были такие красивые-красивые костюмы. И он был очень добрым, действительно, человеком. Глаза светились, улыбка такая была. И он всегда говорил, ну, дети придут, там он показывал вот костюмы свои. Я очень любила вообще балет. Я маленькая была. И вот по каким районам, ну, там ездили, да, вот он выступал, мне очень нравилось. Конечно, так, побольше бы таких людей в театр, ну и не только в театр, а вообще по жизни, светлых, добрых, талантливых, которые радеют за искусство, хотят вот, чтобы, ну, не все же могут там с деревень приехать, не видя, и вытаскивать, показывать. Я думаю, что он многие после его ученики, которые стали потом профессиональными танцорами, вот, ну, конечно, очень радостно было, что такие люди в нашем театре есть. Вот я сейчас вот провожу детский конкурс имени, ну, своего отца в Агинске. И мне тоже очень приятно, что первый конкурс был, дети ещё не знали, что петь, как петь профессионально. В смысле, эстрадные песни поют, а классику не знают, как петь. И когда уже проходил второй конкурс, они уже, видел, глаза горят, уже знают, что надо петь. И самое интересное, что после этого конкурса девочка вот поступила в музыкальный колледж, выбрала профессию профессиональной, значит, певицы, да. И мальчик у нас, вот, Женя Аюшеев тоже, мы у него спрашивали: «Кем будешь?» «Певцом буду». Ну, очень приятно, конечно. И так что я думаю, что вот Цыден Бадмаевич, он был, ну, много-много в свой труд, его труд не прошёл даром, я так думаю, что многих людей поставил на творческий путь. Спасибо. За, тиигээд мүнөө ээлжээтэ асуудал. Мүнөө опера, юу хэлэдэг ха юм даа, юун гэжэ, опера ойлгохогүй хүн ойлгохогүй гэжэ, аха. Подготовленно надо прийти юундэ, аха, спектакльда. Тэрээн тухай юун гэжэ һананабта? Ну, мүнөө шагнаха дээрэ урдын тиимэ тиигэжэ хэлэдэг һэн. Хэлэдэг байгаа. Мүнөө интернет юм байна ха юм даа. Тэндэ ороод хараад, краткое содержание уншаад, нэгэ хэды отрывогуудынь YouTube юм соо харахада болохо. Тиигээд һүүлдэнь мүн уже театр ерээд сравнивать. Аха. Ямар байнаб гэжэ. Тэгээд лэ амидыгаар харахада дээрэ гоёл байдаг. Аха. Хуу гоё хубсаһатай, тиимэ, тиимэ, аха. Хуу свет, юухэн, олон юумэн хуу задействован байдаг. Режиссёрһоо, дирижёрһоо, дуушадһаа хуу тэрэ, тиимэ байна. Ну, и потом я хочу сказать, что всё-таки у нас есть вот теперь подстрочники. Да, подстрочник, который, если ты поёшь на языке оригинала, там всё пишется, всё видно. А итальян хэлэн юм дээрэ дуулахада дээрэ иигээд хуу тэрэ оршуулгань байха. Ну и в программке написано всё, как говорится. Так что всё понятно. Я так думаю, что... Ну, тэдэ мүнөө театртамнай яһала һонин постановканууд болоно, мүнөө һүүлшымнай премьера хэхэ «Царская невеста», мүнөө 30-е годы 20 века гэхэл даа. Аха. Перенесено тэрэ нэгэ юунэй, не царское время, тэрэ бэшэгдэһэниинь, повествуется, конечно, тэрэ о Иване Грозном. Но наашань болгоод уже костюмы юумэниинь мүнөөнэйхи болонхой, тэрэ гошоодонуудай. Более современные. Современный болохо дээрэ яһала залуушуул ороод, яһала гоё гээд гараба. Һонирхоно. Һонирхоно. Да, очень интересно прошло. Поэтому приглашаем всех. Апрелиин 1-дэ, 2-то болохо болоно. Тиигээд мүнөөдэр билет абаа хадаа апрелиин 1-эй, 2-ой. Хахад зангаар абаха болоно. Хахад зангаар абаха болоно. Ямаршье спектакльда. Мүнөөдэр абаха. Мүнөөдэр абаха хэрэгтэй. Аха. Мартын 27-да. «Театр 2022» гээд байха. Аха. Промокод. Тэрэнээр ошожо абабал, 50% скидка. Ямаршье үдэртэ, ямаршье спектакльда. Аха. Манай театрай нэгэл үдэр тиимэ акци боложо байна. Тэрээндэ ошожо. Мүнөөдэрэй туршада үнгэрхэ. Тиимэ, аха. Аха. Тиигээд энэ таанад олон мүрысөөнүүдтэ хабаадаһан байнат. Тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Хаагуур ябаа һэмта? Хабаадаха дээрэ би эхилхэ дээрэ Штоколовой конкурсын мүрысөөндэ хабаадаад, гурбадахи һуури эзэлһэн би. Тиигээд Улаан-Үдэдэ бүхы конкурснуудые диилэһэн. Аха. Тиигээд лэ Ким Иванович Базарсадаевай нэгэл конкурс үлдөөд байна. Аха. Мүнөө апрелиин 22-то хабаадажа. Заатагүй шүү. Попытка номер 3, да? Гурбадахияа хабаадахамни. Аха. Тиимэ шанга эрилтэтэй байна гү? Тиимэ. Олон зон ерэнэ ха юм даа. Олон зон, аха. Тиигээд ганса Монголһоо, тэрэ сагта Монголһоо олон хүн ерэдэг. Мүнөөшье ерэхэ. Пүрэвдоржын конкурста ошохо дээрэмни Монголдо 19 ондо 70 хүн ганса Монголойхид байна. 70 хүн. Тэндэһээнь 10 хүниинь сопрано, 10 хүниинь бас, 10 хүниинь тенор. Тиигээд 39 баритон. 39 баритон. Эгээл олон, а? Тамнай баритон болоно. Тиигээд би 40-тиинь болоод тэндэ хабаадааб. Тиигээд спецпризтэнь хүрэжэ тэндэһээ ерэһэн. А би тан тухай уншааб газетэ соо, а? Танай түрүүн баритон бэшэ, ондоогоор хэлэдэг голоснай, да? Армиин албанай урда ерэхэдээ би тенорээр намайе Баяр Гомбоевич яадаг һэн. Аха. Тиигээд һүүлдэнь, уже албанай һүүлдэ яһала эрэ болонхой, тиигээд бэежээд. Бэежээд, аха, хоюулаймни доошо нэгэ зам болохо юм, баритон болгоһон, аха. Аха. За, танда амжалта хүсэе. Аха. За, тиигээд энэ дамжуулгынгаа түгэсхэлдэ танда амаршалгын үгэ үгэнэбди. Эржена Кимовна. Эржена Кимовна эхилээд даа, һүүлдэнь Александр Ханжаев дүүргэхэ, аха. Я всех поздравляю с Днём театра. Это наш такой единственный день, когда все театральные работники отмечают. Все театры поздравляю. Всем творчества, здоровья, процветания, чтоб как можно больше у нас было новых постановок в театре интересных, и зритель, то бишь все вы, мы, приходили с удовольствием и наслаждались пением, танцами, новыми прекрасными постановками, да. Ещё хочу сказать, что вот, к сожалению, когда была пандемия, мы сидели дома и онлайн смотрели, да. Вот что хочу сказать, онлайн — это не то. Надо смотреть вживую. Мы же, зрители, вот приходим, смотрим и получаем удовольствие или наслаждение эмоциональное, да. А когда в телевизоре смотришь, этого не происходит. Как-то вот, как будто как за щитом. Так что приходите в театр, я хочу сказать. Танда улас хоорондын театрай һайндэрөөр амаршалжа, театрнууд руу уринаб, бүхы энэ Улаан-Үдынгөө театрнуудай табан театргуудаа амаршалжа байнаб. Тиигээд үшөөл нэгэ дахин хэлэхэ байнаб, энэ промокодоо бү мартагты мүнөөдэр. Аха, «Театр 2022» гээд байха. Тэрээндэ ерэжэ, билет юумэ абахадартнай 50% скидка болохо. Амаршалжа байнаб даа танда. За, һайн даа. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, мүнөөдэрэймнай дамжуулгада Гомбо Цыденжаповай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй оперо болон баледэй театрай гол дуушан Александр Хандажапов, Буряад Уласай арадай артист Эржена Кимовна Базарсадаева хоёр ерэжэ, манай студида һайндэрөөр амаршалба. Хүндэтэ манай шагнагшад, һаяхана танай шэнэ клип гараһан байна. Тиимэ, аха, зүб. Тэрээн тухай хэдыхэн үгөөр хөөрэжэ үгыт даа. Композитор, юун, үгэниинь гээд Сэсэг Бадмаевагай, аранжировка Павел Карелов хэһэн. Тиигээд манай энэ соёлоймнай министерство тоглохо дээрэнь энэ клип гараба. Аха. Энэмнай гоё дуун байна. Би үсэгэлдэр шагнаа һэм би. Хүнэй, арад зоной һүр һүлдэ үргэхэ шадалтай дуун байна. Тиимэ. Мүнөө шагнахамнай гү? Шагная. За, хүндэтэ радио шагнагшад, театрай улас хоорондын үдэртэ зорюулан шэнэ дуу танда зорюулнабди. Үгэнь, хүгжэмынь Сэсэг Бадмаевагай, «Буряадай дангина». Александр Хандажапов дуулана. Буряад арадай радио. Үргэн Буряадайм дангина, үнэр бүлын эзэн, бүлэ аялха уянгаа бүгэдые шадаха уран. Огторгой шэнги тунгалаг шэдитэй хаан, илдам ба сагаан. Түргэн дэгэлтэй дангина дэлхэйн гэгээн шэмэг. Зөөлэн даруу зангыеш магтан хододоо дуулаха.